Iya. Itu pada keluarga. Kemudian pada lantang ta pada dari pada untuk ibadah. Iya, ta pada rampo nasang so. Na kiparampo lako kita bahwa iatu lan ala katan lan te perayaan Ekaristi tu susunan liturgi, iamotu lagu pembuka, lagu umat, masuk di lagu persembahan, diisi oleh kor gereja pusat dulu, baru masuk kor Kamisaran Ambe' Katolik, itu di persembahan. Di komuni nanti sama, yang pertama kor dari gereja pusat dan disambung atau disusul oleh kor dari Kamisaran Ambe' Katolik. Ya, itu. Itu susunan liturgi kita pada sore hari ini. Na dolo jolo la diparanduk tu ibadah tu dipana'ta lan perayaan Ekaristi. Kukua mekatabe' na lako Bapak Pastor, lako to parengnge', alanna te tondok la butunna jio pira-pira inan, torroan indo', torroan ambe', sia lako to ma'parenta, tu ma'jorente makarento temo, sia messimanna lako kita sola nasang, khususnya rumpun keluarga, tu pada-pada ma'jorente ibadah la dipana'ta lan perayaan Ekaristi. Kukua dolo jolo la diparanduk, tapada nalamo inan, tapada torro rapa', na diparanduk tu ibadah la dipogaukan te makarento temo, sitetena te ambe' takaboroi, nene' takamasei, tu mangkamo naongli to tumampana, natambai kaboro' to mengkaraganna, la mai alla'na pa'rapuan, alla'na kombongan sia alla'na tondok. Na kukua tatorro rapa'mo, na diparanduk tu ibadah. Puang Mamase, Sulo Lalan nomor 239, stensilan nomor 2. La kipudikomi, o Puang, Ambe'na Yesu Kristus. Belanna Kamumo tu Ambe' sumpu mamase sia oto'na mintu' pa'pakatana, tu umpakatanakan mintu' to narampoi kamasussan, totemo sia tontong sae lakona. Iatu to tang malambu' la tama kamaparrisan tontong sae lakona, apa iatu to malambu' la tama katuoan tontong sae lakona. Sangsiuluran massola nasang, nina allo mangkamo tapasalong-salong lan ada' ma'pasollo' te Ambe' dikaboroi, belanna mali' sia pa'kaboro'. To kumua anna kamaleanna la malolo sule lako Puang Matua. Na dipalangan lakkean sura', anna ditingara kumua naangka'i Puang Matua, anna papatui inan melo. Susi tu tarenungkan tonna ma'karu'dusan kumua den upa' anna parrang susi bintoen. Na totemo sipulungki' umpasanguyon penaa. Sitammu mali' te keluarga mintu' rapu tu sae untongkonni alleko'na inde Ambe'. Den upa' natontong umpassakke, natontong napamatoto'ki' lan kasipakaborosan, lan sipakamayan, sikamasei misa' sola misa'. La'biraka lako mintu' keluarga tu natampean inde Ambe'. Iamoto belanna tontong takilalai kumua lan tengka ke'de'ta. A'gan tu tau lai anta tae' siumpu' melo Puang Matua. Iamoto maikomi tapalaku pa'kamasean dio mai Puang Matua, den upa' natontong umpanundu'ki' lako lalan kamaloloan. Puang Yesu, Puang pela'bakki, mangkamokomi unnolai kamatean susi tolino, apa mangka dukamokomi napamalimbangun Puang Ambe' to makuasa sisola kamatotoranna Penaa Masallo'. Puang kamaseikanni. Kamumo tu kamalimbangunan sia katuoan, na minda-minda tu ma'patongan lako kalemi, manassa la unnappa' katuoan marendeng. Kristus kamaseikanni. Kamumo tu la sae nakabu' kamala'biran, la umpasipulungkan mentama katuoan masae lako. Puang kamaseikanni. Den upa' na Puang Matua tu sumpu makuasa ungkamaseiki', umpagarri' tu kasalanta, sia unnanta'ki' lako katuoan masae lako. Amin. Tamassambayang. Puang Matua to ma'kamaya matontongan. Mipasomboan kamarampasan lako mintu' to ma'patongan. Kamasei inde Ambe' Yulianus Tampe sia mintu' tau tu melayomo lan Kristus. Denno upa' mipagarri' tu mintu' kasalanna, sia mieloran turu' lan kamalimbangunanna Kristus, sisola mintu' to mendolo lambanna. Ma'tete lan Yesu Kristus Anakmi, tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu lan kamisaranna Penaa Masallo', Puang Matua, tempon tipamulanna, landa' sae lakona. Amin. Taperangi kadanna Puang Matua. Pa'basan lan mai sura'na Rasulu' Paulus lako to Roma. Sangsiuluran sola nasang. Belanna iake katobanganna misa' tau tama kasalan, anna pasau'mo tu kamatean diona tu tau misa'. Ondong pole'pi tu mai to mallean pa'kamasean sia pamengan kamaloloan na appa', la pasau' lan katuoan tete dio misa' tau, iamo tu Yesu Kristus. Iamoto, tumbai tu diona misa' katobangan tama kasalan narampoi kadiukungan tu mintu' tolino. Tenmoto bannang dio misa' penggauran malolo, anna mintu' tolino dibilang malolo, kumua anna appa' katuoan. Belanna susi tu diona katang mengkaolanna misa' tau, na buda tau bendan dipopendadi to kasalan, susi dukamoto tu belanna kamengkaolanna misa' tau, anna bendan tu budanna tongan dipopendadi to malolo. Undinna tamaomi tu Sukaran Aluk, kumua nasakerangngan-rangnganna tu kasalan. Apa umba-umba nanii sakerangngan-rangnganna kasalan, indemoto nanii samallean-leanna pa'kamasean. Kumua, anna tumba tu kasalan pasau' lan kamatean, susi dukamoto tu pa'kamasean pasau' tete dio kamaloloan landa' lako katuoan sae lakona diona Yesu Kristus Puangta. Susimoto tu kadanna Puang. Tuhanlah pengharapanku. Tuhan ada kasih setia, dan Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dialah yang akan membebaskan Israel dari segala kesalahannya. Aku percaya kepada-Mu, Tuhanlah pengharapanku. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Akulah yang memberi hidup dan membangkitkan orang mati. Orang yang percaya kepada-Ku akan hidup walaupun sudah mati. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. Iamote tu Injil masallo' natonnoranni Matius. Den pissan attu nama'kada tu Yesu lako anak gurunNa. Ianna sae tu Anak rampan dilino, nakabu' kamala'biranNa, sia naturu' mintu' malaeka'Na, anna unno'ko' dao isungan kapayunganNa. Mintu' bangsa tolino la dirampun dio oloNa, anna sarakki simisa'i susito mangla ussarakki domba dio mai to' bembe. Anna rampunni tu domba dio rampe kananNa, apa iatu bembe dio rampe kairinNa. Namane ma'kada tu Datu lako tu tau dio rampe kananNa kumua, Maimokomi, e kamu to naporongko'na Ambe'ku, ammi pomana'i tu mana', iamotu kadatuan diparandangankomi tempon dio mai dikombongna tu lino. Belanna iatongku tandia, mipakandena', ma'rangna', mipairu'na', torro to saena', mitammuina', ma'kale-kalena', mitamangkaleina', masakina', mitollongina', lanna' pa'tarungkuan saekomi ussitiroanna'. Anna mebali tu mintu' to maruru' sia ma'kada lako nakua, O Puang, attu umbara kitiroi tu Puang tandia angki pakandei, ba'tu ma'rang angki pairu'i? Ba'tu attu umbara kitiroi tu Puang torro to sae angki tammui, ba'tu ma'kale-kale angki tamangkalei? Ba'tu attu umbara kitiroi tu Puang masaki, ba'tu lan pa'tarungkuan angki tollongi? La mebali tu Datu sia ma'kada lako tu tau nakua, Tonganna tongan kukua mati', kumua tumba tu mipogau'na lako misa' te siulu' makario-rioku, iamoto tu mipogau' lako kaleku. Namani ma'kada tu datu lako tu dio rampe kairinna kumua, Pallaikomi dio mai oloku, e tampak ropu. Tamamokomi api naraka sae lakona, tu diparandanan deata masussuk sia mintu' pesuanna. Belanna iatongku tangdia', tae' mipakandena', ma'rangna', tae' mipairu'na', torro to saena', tae' na mitammuina', ma'kale-kalena', tae' mitamangkaleina', masakina' sia lanna' pa'tarungkuan, tae' mitollongina'. La mebali tu tau kumua, O Puang, attu umbara angki tiroi tu Puang tangdia' ba'tu ma'rang, ba'tu torro to sae, ba'tu ma'kale-kale, ba'tu masaki, ba'tu lan pa'tarungkuan, anna tae' kiparakai tu Puang? La mebali tu datu, sia ma'kada lako tu tau kumua, Tonganna tongan kukua mati', kumua tumba tu mipogau'na lako misa'i te to makario-rio iate, tae' duka naden tu mipogau'na lako kaleku. Dadi tau iato la lu tama kamamaparrisan tontong sae lakona, apa iatu to malambu' la tama katuoan tontong sae lakona. Susimoto tu kadanNa Puang. Pa'pudian lako Puang Yesu. Sangsiuluran sola nasang. Iate renungan makaren totemo sitonganna sitarru'na tu mangkamo tanannung tarenungkan tonna ma'karu'dusan. Lan mai nubuat Daniel. Kumua buda tu to matindomo lan lipu daenan, la malimbangun sule. Den lu lako katuoan sae lakona, den lu lako kaditattan, iamotu apa megi'giran sae lakona. Iatu mintu' to paissan la parrang susi arrangna batara, sia mintu' to urrenden buda tau lako kamaloloan, la parrang susi bintoen tontong sae lakona. Susi dukamoto tu tarangi lan bacaan Injil, pa'basan lan mai Kareba Kaparannuan, natonnoranni Matius Nina. Berbicara tentang pengadilan terakhir. Belanna lan kada kapatonganan rasulu', tapokada kumua, iatu Puang Yesu kendek langngan suruga, unnisung dio kananNa Puang Matua Ambe' to makuasa. Dao mai la nanai sule, Ia akan datang kembali umparessa to tuo sia to mate, mengadili orang hidup dan mati. Seperti apa pengadilan itu? Ko susimoto napokada Matius Nina lan perumpamaan. Pengadilan dari Allah, susi to mangkambi' umpasisarak simisa'i diona domba na bembe'. Memisahkan domba dari kambing. memisahkan to maruru' ba'tu to malolo. Na iatu to kelok penaanna. Na iatu dipokadan ina', ta'ra dikutanai kumua, na to ma'patongan nasang te. Tapi iatu la ditiro bua kapatongananna. Tu mempayan lan gau' melona, lan pa'kadanan melona, lan pa'tangngaran melona. Belanna napokada rasulu' Yakobus kumua, umbara la dikuan tiroi tu kapatonganammu? Ke tangia'i dio mai penggaurammu. Tongan kumua, iate penggauran melo, bua malapu'na kapatonganan. Apa ia ke tae' umpapayan bua malapu' te kapatongananta, kapatonganan mate to. Belanna iari dikutanangki', umbamira buanna? La payan lan penggauran melo susi tu tarangi lan pa'basan Injilna. Iate pa'basan te, tangia'mora pa'pakilala lako ambe'ta tu malemo, umpesitammi Puang. Mangkamo ia paningoanna, ia sudah menyelesaikan pertandingan. Sekarang tinggal mau ditentukan dari hasil pertandingan itu, lan nampa'mora hadiah ba'tu tae'. Susi tu lan pa'injil tu misa' to sugi', natiroi tu Lazarus diong rilanna Abraham. Nakua, menassan kumua tae' napogau' kameloan lan lino, anna lan inan kamakario-rioan. Na iatu Lazarus nariwa ia Abraham. Bisaparaka dipemeloi? Nakuami, ada jurang antara kita. Orang di situ tidak ke sini dan yang di sini tidak bisa ke situ. Nakuami, oh, buda pasiulu'ku tu tuo dikka' lan lino. Kemmi lopa, kuanni tu Lazarus, nalopa mpakilalai. Napemeloi gau'na. Da' namentama inde inan iate. Berarti orang-orang itu sudah melalui pengadilan terakhir. Mangkamo ia dipapatui inan. Susi tenina kambing na bembe'. Ipapatuimo inan. Anna mintu' to maruru' mentama inan tu mangka dipasakkaranni. Na iatu to tang maruru', la mentama kamaparrisan tontong sae lakona. Tampak napa'basan tanina. Dadi tau iato tu to tang maruru' la tama kamaparrisan tontong sae lakona, apa iatu to tu malambu' la tama katuoan tontong sae lakona. Iamira te mendadi pa'pakilala lako kita to tuopa. Sebelum Tuhan datang, sebelum kita mengakhiri pertandingan di dunia ini, menurut Rasul Paulus, natiro ia kumua iate katuoanta lan te lino tangia manna raka lingkan, pertandingan ia. Pertandingan apa? Pertandingan melawan yang jahat. Kalau kita bersekutu dengan yang jahat, maka susi miki' to disanga to tang maruru', diumpamakan bembe'. Kalau kita menyatu dengan Roh Kudus, membawa kebaikan, iman menjadi berbuah di dalam perbuatan dan seluruh hidup kita, iamo disanga to maruru', to malolo. La diumpamakan domba, la tama katuoan tontong sae lakona, ba'tu kadanna Daniel, la parrang susi bintoe. Pa'pakilala lako kita. Selama kita masih hidup, selama kita masih menjalani pertandingan sebelum pertandingan berakhir. Ya. Iake ditiupmi peluit to, tae' tande pirang. Tasoro'imi kita tu paningoanta to. Kita tinggal menunggu pengadilan untuk kita. Susito tu kubayangkan berdasarkan bacaan kita. Moiraka na susito, tontongki' marannu lako misa' to ma'pasalama'. Susitu napokada Rasulu' Paulus lan mai Roma nina, kumua iatu katobanganna misa' tau tama kasalan, napaurunganni sanggang ta ma'lalan mate, ma'lalan mate belanna kasalan. Buntu tumangna katobanganna misa' tau disanga Adam. Kejatuhan Adam ke dalam dosa membawa manusia kepada kebinasaan. Tetapi kasaeanna misa' to malolo anna angkarangki' lan mai kasanggangan, iamotu Puang Yesu. Belanna untaloi kamatean. Kumua anna tumba tu kasalan pasau' lan kamatean, susi dukamoto tu pa'kamasean pasau' tete dio kamaloloan landa' lako katuoan sae lakona diona Yesu Kristus Puangta. Dadi, ke dikua kupokadamo tonna ma'karodusan. Kita selesaikanmi tu pertandinganta. Mengolomiki' lako Puang. Pengadilan. Na buda tu tang ganna'ta, buda tu tang palambi'ta, buda tu tang upu'pa tapapayan. Marannuki' lako mamasena Puang, napagarri'ki', anna paupu'i tu tang upu'na, naganna'i tu tang ganna'na. Napalempanni tu tang ponnona. Iamora to anta tontong mangando. Kita tidak bisa mengulang pertandingan, tetapi tinggal memohon belas kasih. Ya. Ko ma'patonganmo, kupogau' dukamo tu pa'poraian, tu miparentana lako kami. Kuupayakanmo tu umpakaboro' padangku ma'rupa tau, ungkamasei padangku ma'rupa tau. Apako budapa tang upu'. Iamora to, muiraka anna la tang sielle' sipato', belanna la untarima hadiah, la untarima kapataloan, belanna tae' naupu'. Hal yang bisa kita lakukan tinggal memohon belas kasihan Allah. Tuhan, berilah dia anugerah-Mu. Anugerah pengampunan, sucikanlah dia, dan semoga ia layak atau dilayakkan memperoleh, bahasa yang biasa dipakai umum, memperoleh pahala di dalam surga, bukan memperoleh kebinasaan di neraka. Tetapi kita yang masih berjuang, yang masih hidup, diberi kesempatan untuk bertanding, tapameloi-meloi te paningoanta, tapameloi, pamaroloi, pamaruru'i te kalingkanta. Lempan mamasena Puang lako kita, tontongki' napanundu', naada'i, umba la dikua tuo susi pa'poraianna Puang Matua, naden upa'. Natontong lempan pa'kamaseanna Puang Matua, ke mennolomiki' dako', na buda tang paupu'ta, buda tang palambi'ta. Puang tontong umpassakkeki'. Tapamatoto'i tu kapatongananta, tasa'bu'i tu kada kapatonganan. Kupatongan tu Puang Matua, Ambe' to makuasa, tu umpadadi langi' na lino, sia Yesu Kristus, Anak tungga'na Puangta, tu mangka ditambuk belanna kuasanna Penaa Masallo', anna dadianni anak dara Maria. Tu mangka umparasai kamapa'diran tonna pa'parentana Pontius Pilatus, nadia'ta' namate nadipeliang. Tu mentamamo inan pa'kampan ia tonna allo ma'pentallun, tuomi sule dio mai alla'na to mate. Tu kendekmo langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua, Ambe' to makuasa. Dio mai la nanai sae umparessa to tuo sia to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', Gereja Katolik Masallo', kasiturusanna to masallo', kagarrisan kasalan, katuoan sule, katuoan sae lakona. Sangsiuluran sola nasang, maikomi tamassambayang lako Puang Matua Ambe'ta tu mangka umpamalimbangun Anakna Yesu Kristus dio mai kamatean, mendadi tete katuoan marendeng lako kita mintu' to ma'patongan. Lako Ambe' siulu' Yulianus Tampe tu mendolo lambanmo, ullendu'i pa'dioran masallo' mendadimo ia anakna Puang. Denno upa' anna dieloran mentama banuanna Ambe' dao suruga. Kipalaku, o Puang. Tarimami te passambayangangki. Denno upa' anna dipamalimbangun unnoloi katuoan massae lako tu mangkamo naallu' Puang lako kita ma'tete dio Yesu Kristus. Kipalaku, o Puang. Tarimai tu passambayangangki. Denno upa' anna mintu' to mendolo lambanmo unnala kataan lan kapataloanna Yesu Kristus unnoloi kamatean sia mentama kamala'biran matontongan. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Denno upa' na mintu' tau tu matinuru' unnuyun passambayangan sia untannun rannu, la tontong matoto' lan kasikamayan misa' sola misa'. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Lako kita mintu' sola nasang tu limbong lan te tarampak kamadu'senan. Denno upa' anna Puang Matua tontong umpamatoto' tu kapatongananta, anna tontong sadia ungkampai tu kasaeanNa Puang Yesu untayan rannu kasalamaran. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Puang Ambe'na Puang Yesu sia mintu' to ma'patongan. Perangimi te passambayangangki tu kipakendek mati' olomi, ma'tete lan Yesu Kristus Puangki. Amin. Tapasadia te pemala'ta. Yang ikhlas dalam berbakti. Kami membawa persembahan yang fana. Roti dan anggur pada tangan kami, lambang penyerahan diri kami. Terima ya Bapa, terimalah persembahan kami yang tak berarti, tanda syukur dan penyerahan diri kami. Terimalah ya Bapa, terimalah. Segala cinta niat hidup kami, kami serahkan kepada-Mu Bapa. Suka dan duka dalam hidup kami, kami serahkan kepada-Mu Bapa. Terimalah ya Bapa, terimalah persembahan kami yang tak berarti, tanda syukur dan penyerahan diri kami. Terimalah ya Bapa, terimalah. Kami satukan seluruh hidup kami di dalam kurban Yesus Kristus Putra-Mu, sebagai tanda cinta kasih kami atas karya-Nya bagi hidup kami. Terimalah ya Bapa, terimalah persembahan kami yang tak berarti, tanda syukur dan penyerahan diri kami. Terimalah ya Bapa, terimalah. Terimalah ya Bapa, terimalah persembahan kami yang tak berarti, tanda syukur dan penyerahan diri kami. Terimalah ya Bapa, terimalah tanda syukur dan penyerahan diri kami. Terimalah ya Bapa, terimalah. Berdoalah saudara-saudari supaya persembahanku dan persembahanmu berkenan pada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Puang Matua sumpu mala'bi', tarimami te pemala'na taummi tu kisorong mati' olomi situang rannu kasalamaran lako te ambe' kikaboroi, Yulianus Tampe, sia lako mintu' to melayomo lan Kristus. Den upa' anna tua' pemala' mala'bi' iate, mintu' tau iato la unnamparan katuoan masae lako. Matete lan Kristus Yesu Puangki. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan, bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan, Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Dialah keselamatan dunia, kehidupan umat manusia, kebangkitan orang-orang mati. Dengan pengantaraan Kristus itu, bala malaikat yang bersukacita di hadapan-Mu dalam keabadian, menyembah keagungan-Mu. Kami mohon, perkenankanlah kami memadukan suara dengan mereka dalam sukacita bersama sambil bernyanyi. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa. Surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga. Diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti. Dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Marilah mewartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Leo ke-14 dan Uskup kami Fransiskus serta semua rohaniwan. Ingatlah juga akan hamba-Mu Yulianus Tampe yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia yang menjadi satu dengan Putra-Mu dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia, dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat, dan berilah kami damai-Mu. Kasihanilah kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Anak Domba Allah. Kasihanilah kami, Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia. Berilah kami damai. Lihatlah Anak Domba Allah. Lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Nalambi' attunna la untarimaki' kalena Puang Yesu lako siulu'. Tu lan kapatonganan Katolik natarimai dio mai pelayan imam. Nanti di lantang karampuan dan di dempan lumbung ta pemandappi' bangi. Tubuh Kristus. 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 Rampokan Puang sisola penaa malambu'ki, la umpasakka tu inan kapemalaran, umpengkilalai katiminguran masallo'. Kisorong roti sia anggoro angki passakke. Mala'bi'komi Ambe' Puang langi' anna lino, belanna mamasemi angki tarima tu roti, pura pada ullendu'i pengkaranganki, tu la mendadi roti katuoan. Mala'bi'komi Ambe' Puang langi' anna lino, belanna mamasemi angki tarima anggoro, pamalapu ullendu'i pengkaranganki, tu la mendadi irusan masallo'. Kisorong tu penaangki lako kalemi, denno upa' anna sipato dio olomi, la umpapayan tu kasialamasea, angki sipato untarima kale mala'bi'mi. Mala'bi'komi Ambe' Puang langi' anna lino, belanna mamasemi angki tarima tu roti, pura pada ullendu'i pengkaranganki, tu la mendadi roti katuoan. Mala'bi'komi Ambe' Puang langi' anna lino, belanna mamasemi angki tarima anggoro, pamalapu ullendu'i pengkaranganki, tu la mendadi irusan masallo'. Kisorong duka kaleki lako olomi, sisola mintu' a'gan lan pa'kamayanki. Kusedan rannu la tontong ma'passare, angki matoto' ullolangan katuoanki. Mala'bi'komi Ambe' Puang langi' anna lino, belanna mamasemi angki tarima tu roti, pura pada ullendu'i pengkaranganki, tu la mendadi roti katuoan. Mala'bi'komi Ambe' Puang langi' anna lino, belanna mamasemi angki tarima anggoro, pamalapu ullendu'i pengkaranganki, tu la mendadi irusan masallo'. Tumba tu kasalan pasau' lan kamatean, susi dukamoto tu pa'kamasean pasau' tete dio kamaloloan, landa' lako katuoan sae lakona, diona Yesu Kristus, Puangta. Ta massambayang. Puang Matua Ambe' sumpu mamase, ma'kurre sumanga'kan mati' di kalemi, moiraka kilan kamadusenan, belanna mangkamokan misorongan mamasemi ullendu'i kapemalaran masallo' iate. Dennopa, anna kamendiorammi umpamatoto'kan, umpatarru'i te katuoangki, la'biraka la umpatarru'i te patiran sangka' mammaran mata, makamamaliran lako te Ambe'ki tu malemo umpessitammuikomi. Mate te lan Yesu Karistu, Puangki. Amin. Tapalaku passakkena Puang Matua. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. O Puang, benni kapelayoan maselako, sia pasitaranak iarrang maseromi te siulu'ki tu mennolomo mati' di kalemi. Dennopa anna unnisung sisola kamarampasan lan banuammi. Dennopa na Puang Matua tu sumpu makuasa umpassakkekomi massola nasang, Ambe'na, Anak, na Penaa Masallo'. Sangsiuluran sola nasang, malemokomi, sundunmo te kamenomban mabongi totemo. Dipersilakan persembahan lagu dari keluarga. Lan allo katuoanta, lekomi nenne' tae' takapangi. Anta pogau' dosa sia kasalan lako padanta. Lalan wangan kada, ke tang situru' pa'poraianna Puang. Ilan manna Yesu, la tanainapa kagarisan. Kasipagarri'mo siulu' ilan allo katuoanta, iake denni tu kasisala-salai. Tamengkatoba'mo langngan Puang, unnakui kasalanta, dennopa anna pagarri' tu sala budata. lalan buangan kada, ke tang situru' pa'poraianna Puang. Ilan manna Yesus, la tanai nampa' kagarisan. Tasipagarri'mo siulu' ilan allo katuoanta, iake denni tu tasisala-salai. Tamengkatoba'mo langngan Puang, unnakui kasalanta, dennopa anna pagarri' tu sala budanta. Pagarri'mo siulu' ilan allo katuoanta, iake denni tu tasisala-salai. Tamengkatoba'mo langngan Puang, unnakui kasalanta, dennopa anna pagarri' tu sala budanta. Kupeta'da lako adingku, anak losoranna ambe'ta. Pagarri'i tu kasalanna ambe'ta, ke sala. Siama'komi tu adingku. Na masannang malena te ambe'ta. Ianna den kasalanna ambe'ta, maafkanni. Umbai pada ko to, Kusuma. Oke, Bang Oi. Mantap. Oh, oke, Mas Roy, luar biasa suaranya. Bang Roy. Apa dah musuh na te mu isi yo. Oh, na yang penting lagu suara mantap. Iya. Susimoto tu ibadah mangka dipogaukan tu dipana'ta lan perayaan Ekaristi. Oh, yang penting suara mantap. Bapak Pastor Paroki, na lako Bapak Pastor dikua kurre sumanga'. Yang penting suara mantap. Kurre sumanga' duka tu tonalo katanan lan te ibadah dipogaukan, dio Kagari Rukun Santa Maria Datu. Salam untuk semua keluarga. Kurre sumanga' lako dari Pakelo. Kelompok kor dari gereja pusat. Mama Kris dan Kris. Ya. Siapa? Mama Kris dan Nala bagian. Oh, Mas Kris. Iya. Berupa batin. Iya, ada titip salam tadi, Kris. Iya. Kikua lako kelompok kor gereja pusat, kikua kurre sumanga'. Sukses selalu, Om Pi. Kurre sumanga' duka lako kelompok Kabisaran Ambe' Katolik untuk keluarga di rantau. Tu mangka dukamo nala katanan lan te perayaan dipana'ta berupa kor. Nah, kikua kitole pa kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang. Na kurre sumanga' lako persembahan lagu wakele keluarga. Tu na persembahkan orang tua saya, Bapak Roy. Nang tae' pa naluntur tu suara. Nang mantap jua. Iya, kurre sumanga' lako orang tua saya, Bapak Roy. Meski tinggi, iya, tinggal satu. Na kikua jio mai gereja. Kikua lako kita sola nasang. Halo, Kris. Mintu'na tu karapasanta. Mintu'na tu pa'inang kaloata. Te selama ibadah dipogaukan, kikua lako kita sola nasang, kurre sumanga'. Oh, iya, oke. Na la mentengaki tama lenteran ma'penduan, iyamotu sangbuku kada ba'tu penyampaian dari pemerintah setempat. Na lako to ma'parenta, ke denni ma'joren, kisorong tuak. Iya, baik. Tidak ada yang mewakili pemerintah setempat. Iko bangko kurre sumanga'. Na la mentengaki tama lenteran ma'pentallu, iyamotu sangbuku kada ba'tu isi penaanna keluarga. Tu mangkamo nasituru' keluarga, lako Bapak kisorong tu waktu. Oke, di kampungku kawan. Oke, Wahyuni Pasinggi. Oke, Wahyuni Pasinggi. Oke, so, keluarga. Kurre sumanga' tu attu tu mangka nasorong pemandu acara tu la umparampo kada sangbuku jomai keluarga. Apa dolo la kuparampo lako kita massola nasang, sitonganna tang palambi'pa la umparampo itu kada sangbuku dio mai keluarga, saba' denpa tu kuponene'na, kupoambe'na. Sia den dukapa tu siulu'ku tu la'bi untandai sia la'bi matuapa jomai aku, apa ko belanna kuparampo lako to parengnge' nina, to parengnge' to kaluku, na pokadai kumua ko kamu bangmo. Dolo la kuparampo, mekatabe'na lako Bapak Pastor, Bapak Ibu Pendeta, Bapak Ibu Pengurus Depas, dan Dewan Keuangan Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla', sia lako to ma'parenta, to parengnge', la bu'tunna jomai ba'tu pira-pira inan, la'biraka tu lanna te tondok. Mekatabe' dukana' lako pengurus gereja pusat Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla', lako pengurus Rukun Santa Maria Liatung, sia lako kita mintu' massola nasang tu menjoren indete tarampak kamarintinan, la indena te tarampak la jona lu lantang sia jolo dapo' simisa-misa, ke ma'din sinarangi tu apa la kuparampo. Iatu la kuparampo ma'bongi totemo, iamotu kada kurrean sumanga', moi angki lan kamasussan, apa parallukan ma'kurre sumanga', tannia ma'kurre sumanga' belanna te kamatean, tetapi ma'kurre sumanga'kan lako Puang Matua, belanna panganta'na sia pangrondongna lako kami, kita sola nasang, anna iate sara' katongkonan ma'din dipogau'i sae lako ma'bongi totemo. Kada kurrean sumanga' ma'pebissan kiparampo lako Bapak Pastor yang sudah tiga kali memberikan pelayanan lako kami keluarga, tu tae' natandai bo'yo' ungkampaiki', saba' iatu attu biasa ditentukan biasanna bang molor, randuk jomai ibadat pembukaan, misa pembukaan, kemudian pemberkatan sarana dan sarana yang akan dipakai. Nah, yang ketiga, pada perayaan Ekaristi yang dilaksanakan dari tadi sore hingga pada malam ini. Sekali lagi mewakili keluarga mengucapkan terima kasih, kurre sumanga' lako Bapak Pastor. Kurre sumanga' ma'penduan, iamotu kiparampo lako pengurus gereja pusat paroki, tu nalakatanan lan te katongkonan, la'biraka umpasadiai tu liturgi, na ma'din dipogau' tu perayaan Ekaristi tu penduammo taposara'. Ma'kurre sumanga' dukakanni lako pengurus rukun Santa Maria Leatung yang mengambil bagian dalam persiapan yang sama yang dilakukan tu napogau' umat lo' mai pusat paroki, na ma'din dinai te inan umpogau'i tu perayaan Ekaristi. Ma'kurre sumanga' dukakanni lako kamisaran Ambe' Katolik, tu unnala duka katanan undekorasi te inan dinai umpogau' perayaan Ekaristi, na ma'din melo tatiro massola nasang. Ma'kurre sumanga' dukakanni lako koor dari pusat paroki yang telah membantu atau turu' duka unnala katanan, moi angki lan kamasussan, apa ullendui lagunna nanta'ki anna den masannang umposara'i tu katongkonan. Susi duka to ma'kurre sumanga' dukakan lako koor kamisaran Ambe' Katolik tu biasa disa'bu KAK, ya. Apa ko la tapokada melo, KAK ia sanganna, Kamisaran Ambe' Katolik. Jadi, iamoto tu pa'kurre sumanga'ki lako gereja, na ma'kurre sumanga' dukakan lako kita mintu' massola nasang, lako indo'-indo' PKK, lako pemuda, sia lako to parengnge', sia lako masyarakat, na mintu'na tu unnala katanan lan te sara' katongkonan, tae' kumampu la umpokadai simisa'-misa', apa la kukua bangmo lako kita massola nasang, kurre sumanga' lako kita massola nasang, tu turu' unnala bagian sia turu' duka umbantukan lan te sara' katongkonan. Na lako kita massola nasang, la'biraka lako keluarga, tae'mora na la malambe' tu la kupokada, apa la kukutip sidi' tu mangka nanannungan Bapak Pastor Nina, kumua iate tu matuangki mangkamo unnolai tu kapaningoanna lan te lino, na dibalan bahasa Indonesia kumua dia sudah menyelesaikan pertandingan. Iamira la taanga' kita mintu' massola nasang, la'bi lako indo'ki tallupa, sia lako siunu'ku, ya, 16 tu dennapa, saba' denmo tu dolomo sau' tu misa'. Pakumohon maaf ke denpi to, pa iari to tu kutandai. Iatu tomatuangki mangkamo unnolai tu paningoanna lan te lino, na mangandomoki' massola nasang, penduanmoki' ma'perayaan Ekaristi, tantu taanga' massola nasang kumua iate tomatuanta dikua kenna Appa' Katuoan Marendeng. Na umba la takua anna appa' tu Katuoan Marendeng, ko mangkamo dipokada tonna ma'ibadah pembukaki', marorrongan liu to ke ma'perangngeki', na mala'bi dipemarorrongi mabongi totemo kumua ko tontongki' lan unnakui tu kamalammanta misa' sola misa'. Kutolepa la tontongki' unnakui tu kamalammanta misa' sola misa'. Kusanga padamo to, kurre sumanga'. Iya, susimoto tu kada sangbuku ba'tu isi penaanna keluarga, wakkele'i mintu' keluarga, anak ampo sia to balu, tu mangka nasauran Bapak Adip, na kikua lako Bapak Adip, kikua kurre sumanga'. La mentengaki' tama lentenan ma'penna'pa', iamotu susimoto ke kami lo' gereja pusat, kumua ia den susinna te mai den bang tu pa'wai mata. Jadi mabongi totemo den tu kebersamaan dua kelompok. Yang pertama itu pengurus Dewan Pastoral dan Dewan Keuangan Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla'. Na iatu ma'penduanna dako', iamotu kelompok Kamisaran Ambe' Katolik. Na kukua nina, kukua susimoto ke denni te mai ke kami lo' gereja pusat, kukua inang den bang tu kasiterusan, pa'wai mata, kebersamaan membagi duka dalam keterlibatan kita semua umat dan kelompok. Iya. Jadi la kiserahkan tu pa'wai mata jomai pengurus Dewan Pastoral dan Dewan Keuangan Paroki Kristus Imam Agung Sangalla'. Na lako Bapak kiben tu waktu. Na kisorong lako Bapak Adim nawakili tarimai. Iya, kurre sumanga' te attu disorong lako kami. Padolo io mai to la kukua tabe' lako lu mala'bi'na Bapak Pastor, Bapak Ibu Pendeta, tabe' lako to parengnge', lako to ma'parenta lan te tondok, torona ambe' torona indo'. Makalima'na lako kita mintu' massola nasang tu limbong lan te inan kamasussan, secara khusus lako mintu' keluarga tu napabetang lembang te kamasussan. La kukua tabe' lako lu mala'bi'ta sola nasang, dendanna la mewakili Dewan Pastoral dan Dewan Keuangan, dan juga seluruh umat di Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla' untuk menyampaikan duka yang mendalam atas meninggalnya orang tua, nenek terkasih, Yulianus Tambe atau lazim dipanggil Nenek Banga. Iate Bapak Adin menjadi wakil Dewan Keuangan lo' Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla'. Iamoto ianna den susinna te mai sebagai tanda kamisaran sebagai pengurus Gereja Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla'. Ko nang den bang tu susinna te kisorong, la kisorong te bongi totemo sebagai tanda kamisaran. Hanya kami mohon da' tatiroi dari nilai nominalnya, tetapi iate sebagai tanda kamisaran dan juga tanda dari seluruh umat Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla' turu' masussa susi tu naalami te keluarga. Iya, na la kisorong lako Papa Adin tu ianna te. Iya, kurre sumanga' la kusorong lako Ketua KAK Pusat Paroki. Iya, kurre sumanga' tu wattu dibenna. Iya to pengkatabe'na Depas dan Dewan Keuangan, kusangambai ia dukamo pengkatabe'ku lako kita mintu' massola nasang. Jadi ia mamira kukua, da' tatiroi tu nilaina, tapi susimo, susi bangsia to umpokada nina kumua, kamisaran, sanganna bangsianna dikua kamisaran ambe' Katolik. Jadi tontong bang kami sebagai ambe'-ambe' lo' di gereja pusat paroki, tontong misa' pa'inan, den upa' na tontong sae lakona, tontong tu Puang umpassakkeki' mintu' sola nasang. Na totemo la kusorongpa pa'uai matanna kamisaran ambe' Katolik. Iyo, posisi meto, kurre sumanga'. Kutole ma'kurre sumanga' lako Dewan Pastoral Paroki dan Dewan Keuangan yang pada malam ini menyerahkan tanda kebersamaan. Moga-moga tanda kebersamaan dan juga lembaga kita, khususnya Dewan Pastoral Paroki dan Dewan Keuangan, di mana salah satunya saya ada di dalam. Moga-moga hari ke hari boleh bertumbuh dan berkembang sesuai dengan harapan gereja. Begitupun juga untuk kamisaran Ambe' Katolik yang telah kita bina, yang telah kita pupuk bersama selama ini. Saya bersama keluarga memohon sekiranya kamisaran Ambe' Katolik ini untuk hari-hari ke depan boleh berjalan dengan baik. Dan akhirnya saya mau mengatakan bahwa semua kebaikan dan partisipasi Bapak Ibu, mulai dari Depas dan Dewan Keuangan, dari gereja pusat paroki, dari rukun hingga KAK yang telah begitu banyak membantu saya pribadi bersama dengan keluarga, bahwa saya tidak bisa membalas budi baik dan keterlibatan Bapak Ibu. Namun, saya berharap bahwa semoga Tuhan memberikan imbalan yang setimpal kepada Bapak Ibu. Terima kasih. Iya, susimoto tu penyerahan pa'uai mata dari kelompok Dewan Pastoral dan Dewan Keuangan dan dari Kamisaran Ambe' Katolik, kikua lako Bapak, kikua kurre sumanga'. Na kikua lako kita sola nasang, la kitampakki te sara', kikua den mani buangan kadangki, tu tang siinan-inanna lako kita, tang melo-melo lako kita dianga', kikua pagarri'kan, mohon maaf, mintu'na to tang la kiangga'ira, tang la kitungkananra, pa iamo kaparandiranki to, kikua pagarri'kan. Kikua lako kita sola nasang, kurre sumanga', bongi melo, Puang tontong passakkeki. Na tu acara selanjutnya kisorong lako keluarga. Oke, la kumande miki. Oke. Oke, guys. Siapa itu, Aunty? Oke, Esther Adu. Halo, guys. Halo, guys, selamat malam. Selamat makan. Selamat malam. Selamat makan, Ria. Kami minum air putih panas. Air hangat, oh betul, kasih keluar angin. Iya, iya, iya. Oke, oke, silakan. Oke. Nah, pendidikan dian. Baik. Oh, iya. Tau wortel. Baik. Tollo katarrung. Katarrung. Oh, tollo katarrung, oh. Ah, ini dia. Oh, tollo katarrung. Sola bale. Sambal katarrung, le. Iyo, sambal katarrung sola bale. Oh, maaf, Rina. Oh. Susa to de, bar tolloran pole ndoling ko kian, sale pole loyo man ake. Oh, so kadi. Tae' pamsule di. Ele. Toro mako. Toro di. Ya, ka cewek di. Dia bar ka cewek mampa. Dia mau cewek nampa. Dia mau cewek nampa adi. Oh, kamu sule. Tae' apa namanya sule tu kadi. Nah, toro mo iya. Oh, mapri. Weh. Mambing ini ya, ando. Weh, lunak kan. Yo, oh, depan belakang. Depan belakang. Oh, Kilido, melang tanah kami, Bang Rini. Apa? Melang. Oh. Tabe. Sambung yang kedua toh. Oke guys, lagi mo takubande mo. Bagaimana Ansi? Oke. Weh, luar biasa deh Ansi, sampai malam bekerja. Sampai subuh. Weh. Aduh deh. Luar biasa Ansi ki sampai subuh itu kerja. Weh. 24 jam. 24 jam. Weh, saya tuan rumah ini. Iyo. Tae' liu te kita dipakende gajinna te Ansi kinde. Pakende bengko, bengko mea, bengko anu te. Pakende ko pangka'na te saba' 24 jam kerja. Oh. Le. Iyo, kasih tahu anu kepala. Iya, nanti dikua Pak Presiden dikua kasih tahu pangkatnya nih. Iya. Oke guys, lakuan deh miki ah. Adia liu miki te. Oke.